Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas und wir sind hier mit dem CJ bei seiner Hütte daheim. Oder heisst ja Haus der Johnsons heisst so, glaube ich. Hä? Und wir haben jetzt ein paar Missionen. Und zwar haben wir beim Ryder, beim Sweet, beim Big Smoke und beim OG Loc noch eine Mission. Und ich würde jetzt sagen, wir machen mal die Mission beim Ryder. Schauen wir mal, was da für eine Mission jetzt kommt. Damn. Man, what you doing? Digging graves? Gotta get that. Damn, where the fuck I put it, man? Put what, nigga? Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things. What things, fool? My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn! Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? This tilt overlooking East Beach. Better yet, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed. Yeah, I'm feeling that. Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you Let waiting it for? go. Look. Get in, fool. So, also gut, jetzt müssen wir ja da so eine Opa ausrauben. When the hell is it? Relax, Genau, wir haben jetzt so man. 7 Minuten Zeit, bis Tageslicht wieder kommt. Ich hoffe einfach, es laggt wieder nicht so. Also bei mir laggt es jetzt wieder ein bisschen im Bild, aber es ist eben komisch, immer die Missionen selber stocken ein bisschen so. Aber die Story an sich, oder wenn du einfach sonst so spielst, eigentlich gar nicht. Und ich weiß auch nicht, wieso, also es laggt auch wieder fast auch auf meinem Fernseher so. Und falls es bei euch im Video laggt, tut es mir sehr leid. Aber ich weiß auch nicht, wieso und warum das ist. Ich vermute mal, es wird wahrscheinlich daran liegen, halt eben, weil ich halt das Game capture, also aufnehme. Das hat wie so ein bisschen eine Verzögerung drin hat und dann übernimmt es halt die Stockungen. Nehme ich mal an, weiß ich aber nicht. Aber es wäre gut möglich. So, wow, shit, der Polizist hätte fast über den Haufen gefahren. Also, jetzt müssen wir hier herfahren. Let's storm the place. Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out. Yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard! Shut up! He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch. Gut, also, der Ryder ist so ein Spasti, ey. Genau, also wir müssen jetzt immer einfach leise sein, wir dürfen jetzt einfach nicht zu laut sein, dass irgendwie der Typ verwacht. Genau, da der Opa. Sonst müssen wir aus der Hütte flüchten. So. Nehmen wir mal die erste Kiste da. Das ist halt jetzt halt einfach so eine Mission, wo man ein bisschen Geduld braucht. Man ja nicht so schnell kann säckeln. Ich glaube, es drei Kisten müssen wir maximal haben, oder mindestens haben. Ich glaube, so langt auch dann. Jetzt weiß ich gar nicht, kommen wir da rein? Ja. Da ist auch eine. Und nachher haben wir immer wieder die... Hoppla. Und nachher haben wir immer wieder die Missionen, wo wir können, go Sachen mücken, kriegen wir ein bisschen Kohle über für da. So, vorsichtig da raus. Perfekt. What I tell y'all? We making a killing. Und jetzt haben wir die nächste. Und jetzt wieder runterschleichen da. So. Ich glaube, das langt jetzt schon. You a natural housebreaker, homie. Genau, also wir gehen jetzt in den Truck rein, wir müssen jetzt nicht noch mehr Kisten holen, weil das Let's get up out of here. bringt ja eigentlich eh nichts. Und jetzt fetzen wir zu der Garage. Und dann haben wir hier ein bisschen Beute gemacht. Ich weiß gar nicht, wie viel Geld das wir jetzt hier bekommen, aber wahrscheinlich nicht mehr etwa so Alright, now we 200 Dollar. Straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use. I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks. What? Man, I give up the water if you give up being a buster. Ja, der CJ, der Ehrenmann, will da nicht, dass alle irgendwie immer kiffen und so. Das ist nicht gut. Get you, fool. Aber der Ryder ist voll immer zugetrönt die ganze Zeit. Did I hear something? So, da die Markierung. Oh, Asche, die Markierung da noch. Man, this is childish. Man, I ain't Und dann talking haben wir no more, fool. die Mission schon bestanden. Hallo? Bleib drin. You see, I told you. Simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Genau, also eben, wenn wir jetzt gerade auf einer Mission sind, können wir einfach, wenn wir den LKW holen wieder, oder das Büssli, genau, da wird es noch einmal angezeigt, können wir so eine Diebestour starten und da könnten wir rein theoretisch go Häuser rausräumen. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. All right, Holmes. Just think about what I said. Und da löst sich der Ryder ganz mysteriös auf und wir haben nicht mal Geld bekommen, wir haben einfach nur Respekt bekommen, mehr nicht. Yeah, GSF needs Und ja, da würde ich sagen, wir machen jetzt gerade noch eine weitere Mission. Wir gehen jetzt zum Big Smoke. Ich habe einen Verdacht, was für eine Mission kommt. Da chillt jetzt einfach noch einer von den Grove Street Boys im Auto rein mit. Die kennen uns ja alle, darum denkt er so, ja, fahr ich mal mit dem CJ mit. Real slick, homie. Die Mission jetzt beim Big Smoke, das wird wahrscheinlich die Mission sein, wo wir... Wow, shit, Alter. Das wird wahrscheinlich... Ach, fucking ernsthaft so. So, nochmal versucht. Das wird wahrscheinlich die Mission sein, wo mit dem Big Smoke auf dem Töff, mit dem Zug, und er immer sagt, ja, das Einzige, was du eigentlich jetzt sollen machen, CJ, ist im Zug nachfahren. Ich glaube, das ist die Mission, bin mir nicht ganz sicher. Alter, die Scheiße ernst. Und jetzt schauen wir aber mal schnell, was das für ein ist. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass es die Mission ist. Running Dog, ja, ich glaube, es ist die. Bin mir nicht sicher, aber ich glaube, es ist die. Boom! Asshole. Yo, Carl, see you around. Fuck they doing over here anyway? Punk ass police. Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mr. Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl. Yeah, whatever you say. The gang is real important, CJ. You know that. You down to represent, baby? Yeah. Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up. All right then, come on. So, na, also schauen wir mal, ob das wirklich die Mission ist. Ich glaub schon. Farbig Smoke zum Treffen. Ah nein, hä, ist nicht die Mission. Oh no, ist das die Mission, wo wir da in einem Vagos-Typ mit hinten nachsäckeln? No reason. I just wanted to get in the carpool lane. Bin mir nicht ganz sicher, aber ich vermute es. Yeah, man, just cool out, homie. Just chill. Your cousin coming Ja, also ich glaub, es from die. Mexico. El Grando Smokio kommt jetzt. Das ist so geil auch. Ja, die Mission ist schon auch witzig. Also vor allem der Big Smoke an sich ist einfach so ein witziger Charakter. Allgemein alle Charaktere in diesem Game sind einfach so gut gestaltet oder so gut gemacht. Darum feiere ich einfach das Game so. Ja, es ist die Mission. Okay, my cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plantation. Here, pull up here. Let me do the talking. Man, I should have known. Hey, excuse me, Jose. Yo soy el Grando Smokio, and I want that grass. Comprende? Hey, fuck you, cabrón. What? Now that ain't nice. Coffee-o up el Guido before I blow your brains out all over the patio. Chinga tu madre, pendejo. Man, let me get the heat Fuck on this, man. Fuck this. Get him, Smoke. Yeah, you can get that shit now. Get him. What you talk about? Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name. We gotta stick with him. Man, I'm done. Ja, super gemacht, Smoke. Der faule Sack mag einfach nicht säckeln. So, wir säckeln jetzt ihm einfach hinten nachher. Weil wir müssen einfach ihn noch umbringen und dann haben wir Mission schon bestanden. So, voilà. Das ist schon alles gewesen. Ganz eine kurze Mission. Schnell ein bisschen Geld auflesen da. Und dann haben wir das schon erledigt. Gut, dann würde ich sagen, wäre das gewesen mit GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach, wow, what the fuck, Alter, wir werden gerade abballert. Oh, scheiß Ballas, Mann. Und ja, dann würde ich schon sagen, sehen wir uns einfach im nächsten Teil wieder. Bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.